Wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Mo misie ti malad, mo ti amenn li lopital, li ti gagn douler dan so lerin, dokter ti dir pena nanye. Li finn regagn douler, mo finn amenn li konsilte avek de dokter an prive, li ena ankor douler. Enn sofer finn dir ki bizin al fer masaz, avek boukou difikilte, mo finn gagn enn masez, e linn mas mo misie devan mwa, e madam la, so misie osi ti prezan. Mo misie ti met enn short lao so lazanm. Aster mo mama pe dir ki enn madam, vedir nou finn koup sa bout la ki ase anbarasan, vedir li pa apropriye. Alor, savedir madam pa gagn drwa fer masaz avek misie. Mo pe demann enn explikasion lor la. Parski mo problem, sete lasante mo misie, de la par de nou ser Tahira Tahira. Normalman, enn madam, kan li malad, li get enn madam medsin. Enn misie, kan li malad, li get enn misie medsin. Sof dan enn ka, si dan sa ler la, meyer medsin se enn madam. Misie la, li gagn drwa get sa medsin la. Oubien dan sa ka la, meyer medsin se enn misie. Alor, li get sa misie la, dan sa ka la, pena okenn problem. Alor, dan ou ka, medsin pa pe kapav fer nanye. Si ou finn rod masez, ou finn rod enn maser, ou pa'nn gagne. E ou finn trouv enn masez dan porte, ou finn fer li fer masaz. Si ou finn fer ou zefor pou rod enn maser misie ki konpetan, ou pa'nn gagne, lerla pena okenn problem. Pena okenn problem. Kestion swivant. Eski si ou pe fer biznes ek enn konpagni A, e sa konpagni la, zot inn aport sipor a LGBT, eski ou gagn drwa kontigne fer biznes avek sa konpagni la, de la par de nou frer Mohammad Amir? E ou gagn drwa fer biznes avek sa konpagni la. Ou pa responsab de so aksion. Sa ki ou responsab, se ke sa tranzaksion ki ou pe fer ant ou avek sa konpagni la, dan sa limit la, eski li halal? Si li halal, be ou gagn drwa fer biznes avek li. Kestion swivant. Salam aleykoum, boukou mizilman pran loan e deal avek lintere. Me le problem, pena enn sistem finansie ki stab dan Lislam, ki kapav ed bann mizilman progrese finansierman. Ki ou lopinion lor la? De la par de nou frer Mohammad S. Non, dan Lislam, ena sistem alternatif ki meyer ki sistem konvansionel. Parski Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn din ki parfe. Definitivman, dan Lislam, ena meyer opsion ki sa ki nou ena de nos jours, konvansionel, labank, et cetera. Sof ke le problem, se pa Lislam, le problem, se la kominote mizilmann ki, ziska azordi, zot pa finn trouv linportans, petet, oubien zot pena lakonpetans pou devlop enn alternatif a lintere. Se sa le problem. E nou ena li dan ti nivo, tel ke Al Baraka, nou ena. Oparavan, nou ti ena Century, me finn ariv sertin bann kiksoz ki pa korek, alor Century finn ferme. Me sa, se le problem, se la kominote, se pa Lislam. Me o ka kot nou pena, eski sa li zistifie, li vinn enn pretex pou nou kontign viv dan haram? Non. Nou pa viv dan haram, parski nou ena alternatif. Nou viv dan nou mwayin, dapre nou mwayin. Si nou pena lakaz, nou pran pasians, nou res dan lokater, ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala trouv enn solision pou donn nou enn solision. Alor donk, labsans de labank islamik, labsans de enn sistem ki halal, li pa zistifie ki nou tom dan haram. Kestion swivant. Salam aleykoum, Imam. Dan mo landrwa, ena sink masjid, zot telman pre ki ena vizavi. Biento, ena ankor enn nouvo masjid pou konstrir. Mo kestion se, olie nou aranz masjid boukou, zis pou misie fer swalat e madrasa e fer pou zanfan tousel. Me kifer zot pa rasanble zot pou fer lezot bienfe pou tou mizilman? Par exanp, zimnaz pou bann zom, pou bann madam, sant de dokimantasion, sant kot madam kapav reynion pou din, e lezot aktivite pou bann zenn e mwin zenn. Kifer zis tou pou misie? Apre zot dir zenn e madam pa pe swiv din, de la par de nou ser Nabila Sohan. E wi, se enn problem. Boukou bann masjid ki finn konstrir a Moris, zot finn konstrir swit a enn problem. Se sa, malerezman, larealite de boukou masjid. Manm komite inn kas an de bout, lerla, sa bout ki inn deor la, li al ranz so masjid enn lot plas. Oubien, sa akida la finn ranz masjid isi, alor donk, li pe atansion lezot dimoun sanz akida, li konstrir enn masjid akote. Alor sa, se larealite dan Moris ki nou kapav fer. Me bann dimoun ki alatet de lakominote, zot bizin parfwa arive, pa les latet zis, vedir bloke avek konstriksion masjid. Parski Lislam, se enn din konplet, kouma finn dir. Wi, biensir, ena bann lezot kiksoz ki bizin fer. Masjid li inportan, enn masjid pa de tro, tan ki li pa vinn enn sours de divizion. Si ena mem sink masjid, sis masjid, si masjid la pa pe kre linite ant dimoun, masjid la pa pe vinn enn sours de divizion, alor pena okenn mal ki ena plizier masjid. E dayer, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ankouraz konstrir masjid. Me masjid vinn enn sours de disansion, linmite, laenn ant mizilman, vinn enn dezord, la li pa korek. Alor donk, de kiksoz ki nou bizin fer, nou bizin refer nou masjid vinn pou Allah, nou pa fer group dan masjid, nou pa fer masjid vinn bann, nou donn zot kouler sa ki dan entel, entel, parski masjid pou Allah, pa pou nou sa. Dezieman, definitivman, lakominote bizin pans pli devan pou nou bann zenn, pou nou bann madam, aktivite, parski Lislam finn otoriz tou sa kiksoz la, aktivite pou madam, aktivite pou bann zenn. Se, ankor enn fwa, nou redir, se le problem, se pa avek Lislam, se avek bann dirizan ki finn pran responsabilite, oubien zot finn otoproklam zot mem lider ou dirizan, se zot ki pe fer erer. Alor nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala gid nou tou, donn nou lakonpreansion, ki, inshallah, nou aplik Lislam dan so vre sans, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, si mo pa ti lir dwa avan salam, mo lir zis tashahhud e daroud, eski mo salat li konte? De lapar de nou frer Mohammad Gibran. Dapre le kat mazhab, apre ki enn dimoun finn fini lir at-tahiyat, li finn fini lir anvway salam lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ena dwa. Dapre le kat mazhab, sa dwa la, li sunna. Pe inport ki dwa ki enn dimoun lir, li sunna. Savedir, si ou kit li, li pa afekte ou salat. Me ena sertin bann oulama ki finn amenn sertin dwa ladan kom obligasion. Alor, nou ena boukou bann oulama, nou ena hadis lor la, kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, avan salam, ki nou lir, koumsi enn lord. فليستعذ بالله من أربع, ki nou sers proteksion avek Allah kont kat kiksoz. Nou dir, اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم. O Allah, mo sers proteksion avek twa kont pinision lanfer. وعذاب القبر, e kont pinision kabar. ومن فتنة المحيا والممات, e mo sers proteksion kont lezeprev de lavi e lamor. ومن فتنة المسيح الدجال, e kont, vedir, danze e, vedir tantasion de Dajjal. Sa se enn lord di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Donk, ena bann oulama ki finn fer sa vinn obligatwar. Parmi bann oulama, bann tabi'in, nou ena Taous, nou ena osi bann oulama kontanporin, donk, kom Sheikh Al-Albani, rahimahullahu ta'ala, avan li Sheikh Shawkani, alor zot finn fer sa obligatwar. Donk, si enn dimoun, dan so konviksion, li trouv sa obligatwar, si li finn kit sa volonterman, so salat pa konte. E dayer, Taous, sa gran tabi'i la, li, li ti fer so garson refer salat, parski li pa ti fer dwa. Alor donk, selwi ki finn trouv sa kom obligasion, e li finn kit li volonterman, li bizin refer so salat. Me le kat mazhab, pou zot, li pa enn lobligasion, se selman enn sunna, alor li depann ou konviksion kot ete ou. Kestion swivan. Salam aleykoum, Imam. Mo ena 1 lit delo Zamzam depi lontan, kapav 9 an, ki li dan enn plakar, ki mo'nn bliye. Mo pa oule bwar li, koz tro lontan, ki ou konsey mwa, mo kapav aroz mo plant avek sa? Jazakallahu khairan. Alor, toudabor, bizin gete, eski delo Zamzam la, normalman, sa kantite letan la, posibleman, li nepli prop a la konsomasion. Delo Zamzam an limem, se enn delo pir, se enn delo beni, se enn delo ki li mirakile, parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, ماء زمزم لما شرب له. Delo Zamzam, ou bwar li, lintansion ki ou finn fer, ou pou realiz li. Lafin, laswaf, maladi, et cetera. Me sa pa anpes ke li kapav et koronpi. Si kiksoz malprop tom ladan, kiksoz inpir tom ladan, oubien kit bakteri rant ladan, li kapav detourn sa delo la. Pou set rezon, mem dan Larabi Saoudit, ena bann medikaman, bann klor ki mete mem dan delo Zamzam. Alor donk, definitivman, enn delo ki ou finn garde 9 an, mo pa krwar li ankor kapav konsome. Ki ou fer avek li? Be si ou kapav aroz ou plant, pena okenn mal ladan. Parski li pa anpes nou servi li dan lezot kiksoz. Delo Zamzam, li pa spesifikman pou bwar, nou kapav servi li dan lezot kiksoz osi. Kestion swivan. Salam aleykoum, kouma kourbani pe vini, mo finn al lor park pou swazir bef. Misie la dir mwa ki bef la ena 25 mwa, me li pena gro ledan. Dan sa ka la, ki ou konsey mwa? Kapav pran li oubien non? Alor, lapersonn li pa le mie plase pou poz ou, ou pa kapav al demann eski ou gagn drwa aste sa bef la avek le vander. Le vander pa pou dir ou, normalman, amwin ki enn dimoun ki per Allah. Alor, ou bizin get bann dimoun ki ena konesans. Definitivman, enn bef kourbani, li bizin ena 2 an a monte. E 2 an a monte, so kat ledan devan, li bizin fini grosi. Si aster li pe dir ou, li ena 25 mwa, me selman so bann ledan tipti, inposib. Savedir, sa bef la pena 2 an. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh. Eski enn mizilman gagn drwa demann dua pou so lamour a Makka kan li al fer Hajj? Eski li exis dan Koran, dan Sunna? Jazakallahu khairan, de la part de nou frer Akbar Ali Hassan. Dapre Lislam, nou pa gagn drwa demann lamor, pe inport dan ki plas. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La tatamannaw al-mawt", ki nou napa demann lamor. "Fa in kunta la budda fa'ilan", alor si to oblize fer li pou enn sitiasion, alor faqul, alor dir, "Allahumma ahyini ma kana al-haya khayrun li." O Allah, kontign fer mwa viv tan ke lavi meyer pou mwa. "Wa amitni idha kana al-mawtu khayrun li." E donn mwa lamor si lamor li meyer pou mwa. Savedir nou napa gagn drwa demann lamor, pe inport dan Madina, et cetera. Oubien dan Makka, oubien ninport kot sa. Parski nou pa konn demin ki ena. Petet, pou le moman, lamor, li pa apropriye pou nou. Petet Allah ena bann pese, li pa ankor pardonn nou. Petet demin, li pli meyer pou nou. Petet Allah subhanahu wa ta'ala finn rezerv pli boukou ibadat ki ena pou fer. Alor, nou pa rod rezonn par nou lespri. Lislam, se pa rezonnman par lespri, sa. Lislam, se Koran e lansegnman Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn anpes enn dimoun demann lamor. Ou pa gagn drwa demann lamor, mem dan Makka, dan Madina. Me wi, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Man istata'a an yamuta fil Madina falyaf'al." Hadis Bukhari, selwi ki kapav mor dan Madina, ki li mor. Ki vedir sa? Setadir, si ou kapav, pa kit Madina, si ou enn abitan Madina, tan kapav res dan Madina, mem si lamor vinn zwenn ou dan Madina. Oubien si ou kapav al etabli ou dan Madina, fer li. Se sa, interpretasion de sa hadis. Me non pa demann lamor. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski enn mizilman gagn drwa travay dan enn organizasion ki promot e ankouraz LGBT? Mem si lapersonn pa pe partisip dan okenn de sa bann event e ki pe travay zis dan administrasion. Alor, sa kestion la, li pa paret kler. Si ou pe dir, enn konpagni ki promot, li promouvwar, vedir li ankouraz LGBT, me konpagni la, li pena nanye a fer ek LGBT. Par exanp, enn konpagni, par exanp, enn konpagni bwason gazez. Me selman anmemtan li promot LGBT. Me ou travay dan konpagni la ki ou vann, ki ou fabrik bwason gazez. Me pena okenn relasion ant travay la, sistem la avek so, vedir so filozofi oubien so konviksion. Dan sa ka la, pena okenn problem. Me si ou pe rod dir ke konpagni la, li promot, li organiz bann program LGBT. Se sa mem konpagni la, sa mem so travay. Setadir, li set up bann latant, oubien bann parties pou bann LGBT, ou travay ladan, ou administre sa sistem la. Sa li totalman haram, ou napa gagn drwa travay ladan. Kestion swivan. Eski fim gandia li kas rousel? Alor, sa kestion la, li pa enn kestion rezonab. Parski linpresion ki enn dimoun ki poz sa kestion la, se ke li fim gandia, li pe anvi kone eski, kouma dir, li pou gagn konsolasion si mo dir li la, non, gandia pa kas rousel, sa vedir enn konsolasion. Nou pa gagn drwa poz sa kalite kestion la. Kestion ti pli apropriye, eski gagn drwa fim gandia? Gandia pa gagn drwa fime parski li haram, Allah ankoler. Se enn form de gaspiyaz. Se enn kiksoz ki kre, fer ou vinn fou, fer ou gagn delirium. Se enn kiksoz ki fer ou rant dan delinkans. Se enn kiksoz ki fer ou kit din. Bann dimoun ki rant dan gandia, zot rant dan tou lezot vis. Alor, haram pou konsom, vedir konsom weed, konsom gandia. Alor donk, sa se priyorite. Se pa, deziem kestion la, li segonder, li pena okenn sans. Savedir, si ou enn fimer gandia, ou bizin aret fim gandia. Pa poz kestion eski li kas rousel. Ou bizin, si la, dan sa moman la, ou fim gandia, aret li anplas. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.